Mara le CNA kha tu le tu an rak kap ringring. Kan nih lam nih pa chan cang in CNF CNA lam nih yang hman ṭungpian hmuh um lo ruangah hiti i luar vivo an si. Ka zum a cangmi kha thil dik si ko ding. Thil dik a si ko ding kha ka zummi si. Nain ṭha tein khua an ruat dingmi cu an ral hi Kawl ralhrang maw si, Chinland Council ti kha an khuaruah ṭul thlang. Khavek sile cu ṭhiat thei nawn lomi thil a thleng ding. Yang tla an par ah a thleng le an rel thei nawn lo. Khavek tluk thinlung an pu si le cu an nih revolution tawhlan i an tuahmi hi yang si an tuah chan. Hihi yang si an tawhlan i tuannak hi yang bik si an tum cun AA thawn A pehtlaimi paohpaoh AA nih thil an rak tuah ṭheo dan tla khavek thotho si. Kan ram sungah kan miphun si lomi, kan rammi si lomi AA nih khavek an tuah le cu thil si thei nawn lo. Cu hmanh ah a rak teltu kha MDF an si lala fawn. Hihi cu kan upa pawl nih tla khuan ah tampi an ruat a ṭul ve thlang. An para yang kan tuah le tla kha kha a thiang thlang ah kei cu ka ret. Cun ral dohawknak thawn a pehtlai in ka rel duhmi cu tunai ah atu Mani ti lam ah Thlantlang in Kawl ralhrang a hliammi 64 Hakha an phan timi kha online ah a rak darh. Khami ah kha Thlantlang khuasung i a ummi maw a karlak i ummi ti kha kan rel a ṭul ding. Thlantlang khuasung i ta a leng hmanh suak thei lo i mah le mah phit biatawkmi kha Hakha khuasung ah cun phan lo ding. A karlak ah ṭhusit a rak sin tummi pawl kha Chuisit piocha sit in kan kap ringring i nikhat ah pahnih thum, nikhat ah pahnih thum hmapu le hliam an tuar. Tuni tiangah NLD, NLD zung ah ralkap an lut thei, an suak thei ti kan thei hrih lo. Cu vekin Thui Uk Yung ta an suak thei, an lut suak thei ti kan thei hrih lo. Palik sakhan ta an lut suak thei ti kan thei hrih lo. Nain thusit in rak siansal tikah kha a karlak ah hmun tampi ah umhmun an khuarmi kha um menmen thei loin sun zan kan kap ringring. Khami lak i hliammi pawl kha a him chin hi lam in tira in timit lam in an phur tung kha a si sawn lo maw? Thil hi fiang tein kan thei a ṭul. A thlantlang khuasung i ta an an thiar suak thei si le cu anmah tla an suk dei zo ding si. Sungming an ngahnak thla khat leng si zo si. An suk thei lo ruangah si. Khakha mipi nih fiang tein kan thei ṭul. Cu vekin Falam, Mindat, Mindat ah tla tuni tiangin Kawl ralhrang nih inn an khang thei rero hi thin a nuam lo nasa. Ia ti le fiang ten ka rel ding. Vanzam in bom in a thlak i inn a kang cu a mal zet ding. A cim a kang lo. Inn pawl kha a parh ṭheh. Inn khang timi cu a minung nih khang a ṭul. Nehzet in an kap thei lo ruangah tinak si. Nehzet in an kap thei lo ruangah tinak si. Cun inn khang ti tikah kha meici thawn va feh i inn va khang men in a ngah lo pi. Ia ti le tu hlan vekin di inn a di a tlun khunak di a sir kha rua le mau kan hmang nawn lo pi Caanphio rangva le thingphel meici in va feh i hiti van khang in kha inn a kang ci lo. Diesel motor si maw toi a ṭul, a khangtu kha an man zet a ṭul. Va feh i meici in hiti va khang ci men in inn kang thei a um nawn lo. Cu ruangah a kaptu nih an kap ne lo ruangah a si. Cu vekin Falam tla tuni tiang inn a kangmi a tam hri lo. Inn a kang ti si le cu vanzam nih bom a thlak ruangah inn cumi khami a kang ti hnakin a khang i khang a ṭul. Cun Aman ten kan rel le Mindat tla Falam tla an tawp san a ngah nawn lo. An tawp san a ngah nawn lo. An tawp pang le mipi inn le lo nih a tuar ding. Falam hi khua hi a kum a upa zet zo. Centenary hmanh kha an tuah zo maw cu ka thei lo. Falam ah kan zoh le ṭai-inn ṭha zetzet nakin thingphel inn tampi naih tete tampi a um. Khami an kilvengnak dingah an colhsan a ngah nawn lo. An kam hnu hnu cu an nor a ṭul. Cu vekin CB lam hi kan tluk lomi cu tarin An hluat zet an information hi an thup thiam zet nain hliam le iang lo hliam hmapu cu an tam ve ti ka theinak cu kan lam ah an ra thiar hi na lei le tisin an thiar lut kanmah umnak ri ihsin an thiar lut cun ah Tawkfang cu nunnak an liam ding a bang. Nunnak liam tawkfang an um ding a bang. A zo paohpaoh tla si le a Kawl ralhrangtu, ralhrang dotu, mipi ralkap nunnak a liammi hi cu poi kan ti zet. Ya ti le kan ram hrang i mino Tu hnu i ram hruaitu ding pawl Kawl ralhrang kan donak ah nunnak a liammi hi cu hruaitu pakhat kan si hnu hnu cu kan ralkap an si maw si lo maw anmah tluk in kan tuar ve, kan re a sia ve. An nu le an pa nakin kha kan tuar a dem cuang lo. Cule Kukan an hruaitu pa bik Phungcha Shan fapa Phungta Shan kha Tuluk nih a cecho in an kai timi hi a hmaan ko ding. Tarin media a tummi pawl nih an ngan ruangah thil dik a si ko ding. An kainak san kha Lashu myo kha Kawl ralhrang pek sal dingin Tuluk nih PR an pek i duh lo ruangah a cecho in an kai. Tiin an ngan. Khavek a si le cu kannih nih cu ral kan nei tam zet thlang. Kawl ralhrang lawng si loin Tuluk tiangin kan ral ah an cang thlang. Tuluk nih Kawlram sungah duhtawk in Min Aung Hlaing a rak bawm tum thlang tiin kei cu ka tungtat. Ka tungtatmi a dik le dik lo cu ka thei lo. Khavek a si le cu kan ṭawhlan i khai kan revolution kan fehnak i hinakin a caan a rei thlang ding. Khami tikah kha ramdang tu India vek pawl cun US le ramdang dang nih kha in bawm ve lo le cu mipi hrangah a har zet ding ti kha ka hmu dan si. Tuluk ramri ummi Tayinda le Nekkain pawl hi Tuluk thawn nuaimi tampi a um ruangah Tuluk nih duhtawk in a control thei. Yang si a ra cang vivo le ding ti keimah ka zumdan ka hei rel le ka zumdan ka rel ah cu keimah mimal zumdan si ruangah a si ngaingai ding ngaingai lo ding kha cu rel thei a si lo. Tuluk nih Kawlram sung i Yinni myo nan mu kilveng dingin ralkap hman a ra ret le thei. Khakha kei cu khami tiang kha ka ruat thlang. Tu ah KIA le PDF pawl nih kanbai ṭi hi an duh tik tikah an ting thei thlang. Tuluk nih ting lo dingin PR a pek. Kanbai ṭi cu Tuluk ramri cia i Nesakung tuai i umnak si. Cumi ah thil pakhat lungawi um zenmi cu Laiza Laiza le Laiza le umhri umhri pakhat kha. i um hrih a hi Natamaha tungkiang kha Laiza Kanbaiti le hmunkhat kha Tuluk nih Nesat kong tuah i a ong sak. Nan KIA nih a duh lo i a khar sal. Luaice, Luaice, Laiza le Kanbaiti kha Tuluk nih KIA tlonnak ding hrangah khan Nesat kong tuah i i ṭhuat paoh kha a ong sak. KIA nih an duh lo i anmah lam nih an khar sal. Kha vek tete kha thil a um. KIA nih cu tu dinhmun ah cu an ram sungah an ting thei lomi a mal zet. A mal zet i khami tikah kha KIA nih hi Tuluk hi a kha za ah za a le khan lo ti kha a lang thei. Tu i Kukan hruaitu a cechuk i an kaimi hi tampi khami nih kha kan ṭawhlan i kan dothlennak Kawlram pumpi hrangah ṭhihkhaimi tam tak a rak um thei ding kha a lang ban thlang. Kha ruangah kan ṭawhlan i hi mipi nih theitawk kan suah i zamrang te i kan tifel thei lo le mipi dinhmun hi in bawmtu ramdang an um ve lo le cu mipi dinhmun hi a linglet sal thei ti kha mipi nih kan khuaruat cio a ṭul. Kha vek caan ah ramdang pawl, ramthumnak pawl kha an cangvai ve a ṭul thlang. India tla daite na um le India nih a raltum bik cu Tuluk si. India tla daite i um thei a si nawn lo ti kha kei ka hmudan si. Cu vekin Chinland sungah Chin Brotherhood le Chinland Council ruangah Chinram hi phel hnih ah a phel ding maw ti hi sunnak tampi ka nei. A phel lo ding. A phel lo ding. A pheltirtu cu CC si le tla CB si le tla mipi nih an le khan lo ding. Phel lo ding i ṭawan neitu bik cu mipi kan si. AA thazaang thawn i Chinland sungah an duhdan i naingan i phawsawng an tum si i phawsawng an tum si le an netabik ah mipi ral an si leh ding. A zo coh paohpaoh tla siseh, Chinland Council tla siseh, cu ruangah mipi kan zate in ṭawan kan nei. CB tla Kawl ralhrang nehnak dingah hriam keng in meithal keng in Kawl ralhrang a do. CC tla kan do ringring sunzan pe loin Kawl ralhrang kha kan dawi suak tummi kan target a bang awk. Khami ruang i Chinland pheltir kan tum le cu a tumtu kha tamaing ṭei khan an si le ding ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi.